W Śpiewowicach, pięknym mieście, na ulicy Wesolińskiej, mieszka sobie słynny śpiewak, pan Tralisław Traliński. Jego żona, Tralalona, jego córka, Tralalurka, jego synek, Tralalinek, jego piesek, Tralalesek. No a kotek jest i kotek, kotek zwie się Tralalotek. Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna Tralaluszka. Co dzień rano, po śniadaniu, zbiera się to zacne grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosenkę ulubioną. Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę Tralaleczkę, wszyscy milkną, a po chwili śpiewa cały chór piosneczkę. Trala, trala, tralalala, tralalala, trala, trala. Tak to pana Tralisława jego świetny chór wychwala. Wyśpiewują, tralalują, a sam mistrz batutę ują. I sam w śpiewie się rozpala. Trala, trala, tralalala. I już z kuchni i z garażu słychać pieśnie o gospodarzu. Już śpiewają domownicy i przechodnie na ulicy. Jego szofer, tralalofer, i kucharka, tralalarka, pokojówka, tralalówka, i gazeciarz, tralaleciarz, i sklepikarz, tralalikarz, i policjant, tralalicjant, i adwokat, tralalokat, i pan doktor, tralaloktor. Nawet mała myszka, szara tralaliszka, choć się boi kotka, kotka tralalotka, siadła sobie w kątku, w ciemnym tralalątku, też piszczy cichuteńko. Trala, trala, trala.